288 Handa mayaṃ ariyavaṃ suttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Cattāro me bhikkhave ariyavaṃsā akaññā rakkhaññāvaṃsaññā oḷārā asaṃkiṇṇā asaṃkiṇṇapubbā na saṃkiyanti na saṃkiyissanti appaṭibuddhā samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhusantuddho hoti itarittarena cīvarena itarittaraciivarasantuttiyā ca vaṇṇavāni. Na ca cīvarahetu anesanaṃ appaṭirūpaṃ āpajjati, aladdhā ca senaraṃ na pariyassati, laddhā ca cīvaraṃ akaṭṭhito amucchito anajjhāpanno ādīnavasāvī nissaraṇapañño paribhuñjati. Ayañca pana itarittaraciivarasantuttiyā neva taṃ lokampeti noparaṃ vāpeti. Yo hi tattha dakkho anaraso sampajāno paṭissato, ayaṃ vuccati bhikkhave bhikkhu porāṇe akaññe ariyavaṃse ṭhito. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhusantuddho hoti itarittarena piṇḍapātena itarittarapiṇḍapātasantuttiyā ca vaṇṇavāni. Na ca piṇḍapātahetu anesanaṃ appaṭirūpaṃ āpajjati, aladdhā ca piṇḍapātaṃ na paripassati, laddhā ca piṇḍapātaṃ akaṭṭhito amucchito anajjhāpanno ādīnavasāvī nissaraṇapañño paribhuñjati. Ayañca pana itarittarapiṇḍapātasantuttiyā neva taṃ lokampeti noparaṃ vāpeti. Yo hi tattha dakkho anaraso sampajāno paṭissato, ayaṃ vuccati bhikkhave bhikkhu porāṇe akaññe ariyavaṃse ṭhito. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhusantuddho hoti itarittarena senāsanena itarittarasenāsanasantuttiyā ca vaṇṇavāni. Na ca senāsanahetu anesanaṃ appaṭirūpaṃ āpajjati, aladdhā ca senāsanaṃ na paripassati, laddhā ca senāsanaṃ akaṭṭhito amucchito anajjhāpanno ādīnavasāvī nissaraṇapañño paribhuñjati. Ayañca pana itarittarasenāsanasantuttiyā neva taṃ lokampeti noparaṃ vāpeti. Yo hi tattha dakkho anaraso sampajāno paṭissato, ayaṃ vuccati bhikkhave bhikkhu porāṇe akaññe ariyavaṃse ṭhito. Puna ca paraṃ bhikkhave bhikkhu bhāvanārāmo hoti bhāvanārato, pahānārāmo hoti pahānarato. Ayañca pana bhāvanārāmatāya bhāvanāratiyā pahānārāmatāya pahānaratiyā neva tānukaṃseti noparaṃ vampheti. Yo hi tattha dakkho anaraso sampajāno paṭicchado, ayaṃ vuccati, bhikkhave, bhikkhu porāṇe akaññe ariyavaṃse ṭhito. Ime kho, bhikkhave, cattāro ariyavaṃsā: akaññā rakkhaññā vaṃsaññā porāṇasaṅkiṇṇā asaṅkiṇṇapuppā. Na saṅkiyyanti, na saṅkiyissanti, appaṭikuddhā samaṇehi brāhmaṇehi viññūhi. Imehi ca pana, bhikkhave, cattāhi ariyavaṃsehi samannāgato bhikkhu vorattimāyātepi disāya viharati. Tveva aratiṃ sahati, na taṃ arati sahati. Pacchimāyātepi disāya viharati. Tveva aratiṃ sahati, na taṃ arati sahati. Uttarāyātepi disāya viharati. Tveva aratiṃ sahati, na taṃ arati sahati. Dakkhiṇāyātepi disāya viharati. Tveva aratiṃ sahati, na taṃ arati sahati. Taṃ kissa hetu? Aratiratisaho hi, bhikkhave, ṭhitoti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Naratī dhīrasaṃhati, dhīro ca aratiṃ sahati, dhīro hi aratisaho. Sabbakāmavahādīnaṃ paṇuṇaṃ ko nivāraye. Nekkhammaṃ nirasseva bhotaṃ ninnitumarahati. Devāpi naṃ pasaṃsanti, brahmunāpi pasaṃsitoti.